Salam sejahtera dihita saludna damang dainam nenolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus marsadane rohita martaya kita. Dami ni debata na sumurog siyan saluh roha. Ima mangaramo ti-hati-hati no pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Dabang dainang atani debata na sartu hita dia pala partikyanon. Dienek mai siyan buku sada kronika bindu sapluonom mamukka mai siya naya 20 rode 20 o mahatani Tuhan tapai ihukma deho kamu nama Jehuba alis sadok tanaon bari tahu kamu nama hatuon nagaruk ari pajojor hamu nama ditonga-tonga ni halap parbegu hamulion nai ditonga-tonga ni salu bangso halongangan akka na binahen nai ay natibulu Jehuba jala tamasi tutupujion nasok kalau ibana mengatasi sudi akka debata ay aji do sudi debata ni akka bangso parbegu ale ago Jehuba nang majadion akka langit hatongamon do hamuliaon di juluna hagugoon do hinauli masa di bagasan habadion nai hamu ali akka marga ni akka bangso saleho kamu nama tu Jehuba leho kamu nama tutu tu Jehuba hamuliaon do tagugoon ido yang gosahan huria nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu molo hubai ruji-ruji di bagasan parngolokku huingot do akapoda dina tua-tuaku ditikis hamenekokku didok unang lupa maduk moliate tu debata doh tuakka namangulu jala molo didokku moliate hataridaan ni roham doi nagduk maroh. Nah, nomor 8 tadamang dainam molo tapayut itu bagasan parngonotasi senari. Ternyata jolmana mabuto madok moliate di bagasan parngolotna ima julma nang totong makilala basa-basa di debata na jinala. Ale gudang no memang julma di bagasan parngulo si sonarion dan diboto bimadok moliate. Nunga diurupi dongan, nunga diurupi akahagina, ale dang diboto madok moliate. Damang day nang dihata ni debata na mamakulingi hita tung masatakas do di pajojor si Raja David marhite-hite na posona si Asa ede pamujion tu debata ale basa di patupa si Raja David ede pamujioni molo tajaha di bindu 15 tung masa takas do di pajojor disi ia tabuk perjanjian na adong di Palestina atau tabuk perjanjian berhasil dipindahkan oleh Daud ke Yerusalem. Di sana ada sebuah kesadaran. Disadari si Raja David do boy saluhuna potipat padanani dibuan ibana sahak bokok tu bagas ni debata na adong di Jerusalem dan ala ni goguna dan ala ni parbinotuanna alai ala ni asi doh basa-basa ni debata dumboy ma dipapida si Raja David potipat padanani takas do dipilih ibana akan nama tohona sian horong di Levi
naik kemabuan poti perpadanani. Jala mono tumpe dipilih si Raja David cenah horong nyala lepi. Naik patuduhon semua dia tutu akka aturan do akka ruhut na adong dipatik ni si Musa diulas si Raja Daud. Artinya Raja Daud senantiasa dia menunjukkan sebuah ketaatan kepada setiap aturan. Dada raja namaralo tu aturan ibadah. Ale raja nahok dia ke aturan, talungobi mahok di bagasan aturan di dibata. Tolas mapoti perpadanani tu Jerusalem, tu inganan ng pinaradi ni Raja David do bangsa. Nah, di sialalas di Rohaima, di patupas Raja David mapamuja tu dibata. Di togion ibana galuk jolma iko mamuji dibata. Di togion ibana ganok jolma iko maduk molihat itu dibata. Damang dahinang nanolongan di bagasat tuata Yesus Kristus. Di hatan itu Tuhanon di bagasat ayat 20 tolu. Takas do disido edehok kamu nama jahuba alisa do tanoon. Bari tahok kamu nama hatuauna ganok ari. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan, bernyanyilah bagi Tuhan hai segenap bumi. Kabarkanlah keselamatan yang daripadanya dari hari ke hari. Artinya Raja Daud atau firman ini mengajarkan saluhna jon mana porsian mangiden ulu-ulu tu dibata dakko langsung nari alai galup ari salelek ibana mangolu salelek adong dope ibana gogona ikot totok ibana mangedel ede ulu-ulu tu dibata. Maka didokon ede ulu-ulu galup ari dipajojok akka basa-basa di dibata. Hurian na longa di bagasa tuata Yesus Kristus. Tu masa takas dus saluhutna ede ulu-ulupi di pasahat si Raja David marhite-hite si Asap. Bahkan di bagasa ayat 24 do ibana do pajojok hamu nama di tonga-tonga yang hal perbiku hamulian nai. Di tonga-tonga di bangso halongan akka nabi nahenai. Ketika engkau bersyukur kepada Tuhan, rasa syukurmu harus menjadi cerminan yang baik bagi setiap orang yang tidak mengenal Tuhan. Maka rasa syukur mana ede ulup-ulup natapatupa tu debata iko gade jamita nama nguludui di bagasa nguluta. Suang-suang itu akka humalianta. Asa akka halak parbing jol mana so manada di bata. Gabilitan dari bata. Huria nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Saluhuk na akka ede ulup-ulupon tadda ni si Raja David doon. Maka melatih basa-basa ni debata. Jala tadda di ibana. Takas martoruk ni roha mangoloy debata. Hobato jah na satu hita. Didok do edeo kamu nama jahuba alisan dok tanoon. Ahado nanay si putikot taga bimutihana arga di bagasan parang lotta. Lapa tugun haporsya tada para partikyan. Na perjolo sahali jami taon na yung manugyok kita. Asa saluna jon mana porsia mangedek edi olopolo tu debata. Disyala padonganyo jala panugun di debata tu bagasan parang lotta. Molo si Raja David di pasa ibana ede olopolopi di siala takas ibana makilala padongannya di debata mabuat poti perpadanan. Tetapi bagi kita tidak demikian Bapak Ibu. Rasa syukur yang kita kumandangkan kepada Tuhan karena kita sudah menerima keselamatan daripada Yesus Kristus. Haluau nang tajalo marhite Yesus Kristus hasesan di dosa. Nang tajalo di bagasan parang gabedalan tema kabelate basa-basa di mata. Setiap orang sesungguhnya dia kalau percaya kepada Yesus, dia sudah diselamatkan. Maka setiap orang yang sudah diselamatkan di dalam Yesus Kristus,
wajib bermasmur, wajib melihat itu di mata. Ali memang amanginang ulang dusun naryo na kalak Kristen, ulang gor du ibana Kristen, alay ang gupang alahona doa kaulaw na ang patuloy na Kristen. Tetap manakko, tetap mangototoy, tetap ganda-ganda atau kenasi. Maka selama ada sifat-sifat seperti ini, dia tidak akan bersyukur kepada Tuhan. Alay anggo julma nang makilala jala nang majalo Yesus Kristus gabe halona. Ikut diboto mat moya. Dakko lang tu di bata. Saulat na dakko lang tu di bata taduk mo liate. Tuak kadongata na mangurupihita ikut taboto baduk mo liate. Orang yang percaya kepada Yesus Kristus, dia bersyukur. Dia tahu mengucapkan terima kasih kepada setiap orang yang berjasa kepada kehidupannya, secara khusus kepada Tuhan. Nah, padua ada mangdainang sian hatan di Tuhanon neng takas di pasah tu ita gaduk marsada-sada asa totong gaduk jolma na porsia bangen diu eddi olupol tu di bata di siala nang tajalo hatung amon do hamulyaon ni Jehovah. Bohado hatong ngamon do hamulyaon ni Jehovah. Hatong ngamon do hamulyaon ni Jehovah iko gabe hot tu bagasan parngolot. Jadi jolma namanya dan eddi ulup-ulup di bagasan nguluna iko tongam. Tongam dang dada set paktea. Ale tongam ibana di pangalahona. Napatana so dia katongam di bagasan pangalaho. Mangulahon na dinga. Mangulahon akka holong di bagasan nguluna. Hatongamon na pinatuduhon niya kajon mana madamolya tu di bata tarida di bagasan parangis ganupari amang inang buah hita di bagasan nguluta buah pangalahot ta to amatap ta tunatap ta to berbalok ta to akka humalyak ta maka ulon akna hatongamon di bata manang napatongam-tongam diri do pehita molojol ma na maulan hatongamon di bata adong gibana martorok ni roka. Ale molo na patongam-tongam diri at pajul mo na munapit di bagasan Panginoon. Ale yung mamanginang atan ni Tuhan manugyok kita. Atan ni Tuhan maniro kita. Asa salhu na kajul mana porsiya. Madok mo lihat itu di bata mangidir ulup-ulup jala di pataridan ede ulup-ulupi marhite parange na tongam obar tulo mo ni rohani di bata. Amen. Martanya kita. Melihat Tuhan diasi di roham. Melihat di hatam nong kami tangyo da pala partikyanon. Tugu kami Tuhan asal mana desalun na lomo ni roham. Asal martoruk ni roham di bagasan na kangulun abis galupari. Melihat Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanyakan tu. Amin. Horas sa manginang salam sehat. Salam sejahtera.